about 8 minutes with Mizugaki. Okay. Okay, I'll be translating. Perfect, thank you. So, It's been almost 2 years since he's fought in the United States, and I'm wondering if he likes it better being able to ア fight メ in リカ the での試合はもうほとんど2年ぶりぐらいなんですけども、アジアと比べてアメリカで試合することが感じます。そうですね、やっぱり最初アメリカでやるっていう意気込みで WC と契約したので、やっぱそういうアメリカでできるっていうのは自分の中で一つの、喜びでもありますし、ファンの反応もいいですし、すごい楽しみです。But when I signed with WEC, one of my motivation was to fight in the United States. So that's what I've been doing there for a while. Now I had to fight in a couple of Asian shows, but now I'm back in the UFC in American show, which I like it much better, and I like that with fans' reaction in the States too. So I'm quite excited. Did it take him any longer to get reacclimated, get used to coming back over here again this ですか time? 例えばアジアに行くのに比べてアメリカの渡航時間も長いし時差もあるけども、そのことに関してはですね。そうです、ずいぶん長いこと、やって何試合もやって慣れてるのと、あと日本大会も日本でやるんでも朝取ったりするので、それに比べるとこっちに来てやった方が自分的には楽かなっていう。Well, actually, traveling, I'm so used to it because I fought in the United States many, many times. And let me tell you this, compared to a UFC Japan show in Japan, I actually like it much better here. The reason for that is the UFC Japan show happens on Sunday morning. So I got to start cutting away at 4 a.m. So that's really kind of in Eric Perez, he's fighting a fighter that's been pushed by the UFC, that's been profiled by the UFC. Does he like this matchup? What did he think when he got the call about fighting him? エリック・ペレスという選手は、メキシコ人初めての選手ということで UFC が結構プッシュしてる選手じゃないですか。そういう選手と当てられるということに関してはどう思いますか？メキシコ人で最初の選手っていうのもそうですし、若い選手ですし、勢いがある選手だと思うんで、その辺は、自分は結構長いことやってるんで、もしかしたらエリック・ペレス選手の実力を測るためにっていうマッチメイクかもしれないですけど、自分的にはもうそういうの全然関係なくて、3連勝した強い若い選手とやる、それ勝って次のステップに自分は行くっていう、そういう気持ちでやってます。Well, I know Eric is first Mexican fighters and he won 3 times in a row, so of course it kind of makes for UFC to push him. But remember, I've been fighting for Suzuka for 5 years and I've caught face all the top contenders. So when I got a call about this fight, I felt like maybe UFC is putting me against Perez to actually measure Perez's real ability. But for me, it's just important for me to beat the guy who just won 3 UFC fights in a row and just get to the next top 10 opponents. That's what I'm thinking. And what does he think of his abilities? What have you seen in Eric's fights? エリックの試合に勝ってとか、技術に関して一番気をつけてるところとか、そういうところがここは2試合に KO 勝ちしてますし、あと一本勝ちもその前に非常に多い選手なので、技術はトータル的に気をつけてますけど、一番気をつけてるのはやっぱり若くて連勝してるっていう意味で、勢いがあって思いっきりがいいっていうところは自分一番気をつけてると思います。Well, I know he won last 2 fights in knockout, but also he submitted many past opponents. So I know he's a very skillful fighter. And not on top of that, he's young, he's on a momentum. So I'm more concerned to be cautious about not get swallowed into his momentum and do my game. He's got his own momentum right now, and finally, what everybody has been into, waiting for it to put together a win streak. Only 2, but 3 of his past 4. How good does that feel to finally, get 2 in a row after being up and down? And what has that done for his confidence? 今ほら、エリック選手勢いがあると言うんですけども、小杉選手もやっと2連勝して、それに乗ってるっていう気持ちがあると思うんですけども、2連勝できたことによって、なんかプラスに考えてることですか？そうですね、ようやく2連勝、長いことやって2連勝できたんで、この勢いに乗っていかないといけないなっていうのもありますし、自分はもうすぐ30歳なんで、その辺はエリック・ペレス選手よりちょっと経験を見せて戦いたいなっていうふうにも思ってます。Yes, I've been trying to win back-to-back ever since I signed with Suzuka, and I finally got it. And I want to use this momentum, and I feel like I need to keep this momentum going too. So, in terms of Perez, I'm not really worried about the skills. I just want to make sure they might fight. I was wondering if Takeya could compare the WEC experience to the UFC experience, and how does he like fighting in front of these big audiences that UFC brings? WEC と比べて UFC のやっぱり関心が大きかったりだとかそういうのがありますけども、WEC の試合に比べて UFC にシフトした時に何か変えたこととか、何か違ったこととか、変わりますか？
基本的にはWEC は当時経歴の世界トップでしたし、UFC に吸収されて、もちろん今もトップなので、トップリーグでやるっていうことに気持ちの変わりはないですし、練習もいつも通りハードにやってきてるので、そんなに大きく変わったってことは自分の中ではないですね。See, to me, WC was the top league in the world when I signed him. In my division, he was the best in the world. So he got, merged to UFC. To me, it's still the same. It's just under the super. Bigger opponent, audience, or smaller audience, really doesn't matter for me. Would you say that Perez is probably his toughest opponent since maybe Brian Ball's fight? What does he feel about him in terms of how he's compared to? 今メニューが言ってるのはブライアン・ボーレス以来のすごい強敵なんじゃないかっていうことを言われてるんですけど、それに関してはペレス。そうですね。実際のところペレス選手どのくらいの実力なのかは測りきれないところがあって、UFC の3試合見てもあっという間に勝ってしまうので、もちろん強い選手というのは間違いないんですけど、自分の中でどれくらいの選手なのかっていうのは実際やってみないとわからないなっていうのを思って練習してきたと思いました。I actually don't know how to measure Perez's real ability. Sure, he won 3 fights in a row. I saw all these 3 fights, but it was finished very quickly against much lesser opponent. So I trained for this fight in a way that I was never going to find out the real true ability of the octagon. So I'm prepared for it. You mentioned that he wonders if the UFC matched him up with Perez to get a true test of Perez's ability. What does he feel about how the UFC might be looking at him right now, especially after a win in a division that's a little wonky right now in terms of where the champion is and an interim champion? Where does he feel like he puts himself in the way? 今ほらペレスの実力が測るために与えたんじゃないかと思うわけじゃないですか。じゃあ反対にペレスの勝った場合は今ほら UFC のバランが暫定チャンピオンのメダルになってちょっといろいろごちゃごちゃしてるところだけども、トップ10からしたらランキング的にはペレスに勝ったら次はどれぐらいの位置だと自分では考えてますか？そうですね、UFC のランキングで僕もペレスはまだ入ってないので、これに勝って次そのトップ10の UFC のランキングで入ってる選手に挑戦したいなっていうふうに思ってます。Well, actually, both myself and Perez is not in the top 10 UFC ranking. So I feel like I gotta win this. The next fight, I gotta fight the top 10 fighter to get into the title contention. And with the division the way it's been, Uriah Faber winning again, Michael McDonald winning again, Eddie Wineland fighting for the title. The UFCs might be looking at this fight, and then in October, the fight between TJ Dillashaw and Rafael Assunção to get maybe a contender fight going. Does he think this is it? That maybe it's this fight, another fight, and maybe ask for a title? 彼が言ってるのはペレスとの試合があって10月に TJ ディラショーと誰かがやるじゃないですか。その勝った投手を当ててこのコンテンダーを作るんじゃないかという気持ちが感じるんですけども、だからペレスに勝って次勝ったら次タイトルマッチに行けるっていう気持ちはありますよ。いや、そこまではちょっと考えてなかったですけど、それは僕が決めることじゃないんで、自分は今ペレスの試合に集中してますし、それを勝った後のことは僕今 UFC がどういうふうに考えてるのかわからないですし、とにかくもう与えられた試合に向けて全力で練習して、それに勝って自分のチャンスを広げていきたいなと思っています。Well, right now I actually didn't think that far. I want to concentrate on winning this fight, and also I have no control over UFC matchmaking anyway. So I want to win this fight and see what UFC tells me. Can we get a picture? Sure. 写真撮っていいですか？